Shalom, selamat hari Minggu madihita sudena amanginang. Adorang so tamulai perminggota ima minggu pa 10 sadahon dung Trinitatis. Tapahohomma martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Mari mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Dialo debatado akan ajukat roha, alai dilehod do asini rohana tu akka naserep marroha. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargugona so hatu dosan jala parasiroha na sumurung. Dipangido roham naing mangolu jala martua hami sogot. Nungaragam dalanna di bahenho manungguli rohanami. Asa hutadahami hatuaw sogot. Di baheni hupaserepami manuaing rohanami mangido siyakko, selehom matodim na badiai tuhami, asa porsea hami diholong ni roham, dihami, say hutangyo kami ma suaram, na mangapoi hami ditiki para si rohaon nuaeng, asa sapak kami tuhanguluan, na pinarademi dihami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Mari dehita. See
Tabegema hatani debata nagabe patik di perminggota sadarion imana dienet sian sada Petrus bidu opat ayat 10 tolu dohot ayat 14. Marlas niroha mahamu marguru tu suara muna diakka hapor suhon natinaun ni Kristusi. Asa dohot hamu marlas niroha jala Maria ia dinagabe patar hasangapon nai. Mertua dohamu molohona isak kamu ala ni goar ni Kristus. Ala songgop tuhamu toddi hasangapon nasian debata ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tua dopan ni debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon naumbar tu patikmi. Amin. Mari demahita. Tatopoti ma dosatta dia dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan jala amanami hujau hami do guarmu nabadiai ala natargogot hami marningot dosa nami sai marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabe jolma ala ni hami namate jalana hehe sian namate namanaik tuban wagijang doho mangudihon hami asi roham dihami sai patotong mah dihami roha hamulation tuho oto di perbadia pangapul ni namarsak roha pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami romaho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo perhitian ni nasa asi ni roha, say unang tulak kami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, dohotod di parbadia. Amen.
Tapi gema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songono do pakka holongi ni debata di Portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangaluan na salileng nileleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Marid de mahita. Tajahama hatani debata, turpuk epistel di hari Minggu sadarion, imana tersurat di Jeremia bidu 2, memuka sian ayat 4, sahat ro di ayat 10 tolu, tajahama margati soreng. Tangihon ma hatani Jahoba, hamu ale pinopar ni si Jakob, dohot sude marga ni pinopar ni Israel. Jaladang didok nasida, di dia do Jahoba namanu gihon hita ruar sian tano Misir, namanu gunugu hita di halongonan, di tano natungil, jala namar lobang, di tano hasang, jala linggoman ni hamatean, di tano naso binolus ni halak, jaladang adong jolma maringanan di si. Dang didok akka malim, di dia do Jahoba, jaladang ditada akka na mangaradoti patikiyahu, jala marbalik do akka parmahan sian ahu, jala akka panurirang manurirangi marhite-hite baal, jala dihuton nasida do akka naso margogo mangurupi. Aitung topot hamu ma akka pulo ni halak kitim, jala tikir hamu disi, jala suruh hamu ma tukedar pamanaton situtu, jala ida hamu
manangdung masa sisongoni disi. Longang mahamu akka banua gijang alanii, jala manodit-nodit tersonggot situtu tahe, ninna Tuhan Jehovah. Ido sahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Mari demahita. Tahatidakom ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imanan tubuhon ni si Maria, nagabegabean si Anton di Purbadia, andorang sohabuan, ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Selatus, nama tetar panjal lo ibana di hau binar silang, natuat tuan watoru tong ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo lahu hundul siamun debata Jehovah, amanai parguguna sohatu dosani, isima ibana paimamulak suko tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot namate. Ahu prosea ditondi Purbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatau paniala Kristen akan nabadia, dohot dihasisan di dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sugo daging dihalak nang mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigema kursian paduan suara eklesia.
Tapi gema titing namasa di Huriata. Titing di HKP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 20 Agustus 2022. Sada, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu 10 sada dung Trinitatis. Topik minggu, mas swadaho diri, mamorsan silang, jala mengihuton Yesus. 2. Pelean tujolo ni langgatan. Di hari Minggu 4 September 2022 di sude ibadah bapungu pelean tujolo don dilanggatan do hita songon pelean syukur bulan atta tuhuria las marohata pasahaton peleani. Tulu partangyangan sektor Kamis 1 September 2022 batu paun huriata do partangyangan sektor secara tatap muka masuk pukul 10 sia 30. Nama kesuhuton pertanggangan ini sektor perserahan Cibubur, Perumpung Barat, Perumpung Timur, dohot paduan suara Gres, paduan suara Ama Agape, HKP Sutoyo. Turuas nama dohoti pertanggangan ini secara live streaming, link YouTube dibagi marhite WA grup sektor. 4. Par guru malua khusus. Mulai sadarion Minggu 20 Agustus 2022 par guru malua khusus HKP Sutoyo mulai marsiajar masuk pukul 10 toluib. Di Sosoima tu akka par guru malua khusus asaro jala sahat ma di gereja 30 menit adorang so dimulai dope marsiajar. 5. Par guru malua reguler. Hobar tu pangiduan ni ruas dibuka huriata do pendaftaran ni par guru malua reguler tahun ajaran 2022-2020 tolu. Nah disesuaikan dohot tahun ajaran persikola kelas 10 SMA sederajat. Pendaftaran di perguru malua reguler ditutup sadarion Minggu 20 Agustus 2022. Onom, panitia pesta tahun kesehatan Dewan Dohot de Harmoni HKP Sutoyo. Panitia pesta tahun kesehatan Dewan Dohot de Harmoni HKP Sutoyo 2022 nunga terbentuk. Goar Nasida terlampir Senin 20 Agustus 2022 di Patupado rapat panitia de Harmoni HKP Sutoyo dohot tahun kesehatan maringanan di lantai 2. Di Sosoima tusude panitia asaro merapot ganup hari Senin pukul 10 sia 30 wib. Pitu panitia perheheon ama dohot pesta gotilon HKP Sutoyo tahun 2022. Panitia perheon ama dohot pesta gotilon HKP Sutoyo 2022 patupahor rapat di Sosoima tusude panitia perheon ama dohot pesta gotilon HKP Sutoyo tahun 2022 asaro merapot nadi patupa ganup hari Rabu maringana di lantai 2 mulai pukul 10 sia wib. Di pesta perheon ama dohot pesta gotilon HKP Sutoyo panitia patupahon perlombaan sada catur, 2 tenis meja, tolu pokal solo sian buku ede jala dibahen video rekaman. 4 berkhotbah jala dibahen video rekaman. Pendaftaran peserta marhite Google Form naung dibagion marhite WA sektor-sektor. Nabe pendaftaran ditutup tanggal 10 September 2022. Walu ulang tahun paduan suara HKP paduan suara kantate harmonik HKP Sutoyo dalam rangka ulang tahun paduan suara kantate harmonik HKP Sutoyo napa 22 tahun dohot donasida makubasi di ibadah pukul 8.30 dohot pukul 10 sia wib songon petugas prokes haret tahun papungu pelean sia barita habot niroha Nunga Jumolo Maru Junggolu, Nyonya Situa Bete Sitompul, Dinar Marta Borusihaan, Minggu 21 Agustus 2022, tutu umur 54 tahun, meninggal hon sadadanak sian sektor Mayasari.
2. Sarwidin Siagian Ama, Kamis 25 Agustus 2022, tutup umur 70 tahun, sian sektor Bayasari. Tolu Haris Muda Tambunan, Sabtu 27 Agustus 2022, tutup umur 55 tahun. Hina baluhon ni Inang Rosita Borusitorus, sian sektor Kampung Makassar. Di pargugui Tuhan ma keluarga nani tinggalhon. 10. Sumbangan. Di Jalodo sumbangan sian paduan suara kantate harmonik HGP Sutoyo, bunga altar di Minggu 20 Agustus 2022. Hamule ateon ni paduan suara kantate harmonik di ulang tahun napa 22 tahun. Di pasu-pasu Tuhan ma napa sahaton sumbangan ni. Lau pasi kopot titingon, bui mata jaha di titing cetak. Songonima sahat di titing di mingguta sadarion. Tabigima kor sian paduan suara kantate harmonik.
Marid di mahita, laos tapasahatma peliatta sada a dohot sada be di bagasan las niroha. Amor
ayat 2. Tahu dulu ya? Dameni debatana sumurung sian saluhu ni roha imana mangaramoti hati-hati nang pikiran muna di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas marita saluna. Dia muna aka amanami inanami nang aka yanako ni huriata remaja na posebulung naro tu tonga-tonga ni bagas joro ni Tuhan dia palatikion. Suang-songoni na madohoti secara live streaming. Hatani Tuhan di parminggota sadarion imana tersurat di Matius bidu 10 onom ayat 20 sadar rodi ayat 20 walu. Matius 10 onom ayat 20 sadar rodi ayat 20 lalu hujahau ma dihita tapayut ma di bagasan rohat tabe. Tiba buat Tuhan Yesus si taononna. Ola ni ima di patorang Yesus tu aka sisianna na ikon lao do iba na tu Jerusalem manau na porsuk sian aka situa ni natorop sian situa ni malim nang sian si boto surak pe pola ikon mate iba na bunuon jala panguluon di ari patoluhon dungi diarahon si Petrus ma ibana disaritai ma ninna do asi marohan ni debata di ho Tuhan unang masonggo pi tuho alai humu sorma anggo ibana madok tu si Petrus laho maneho bolis gasip doho diau kadang di parohako akana di debata akana di jolma do dungi di dok Yesus matu aka sisianna na sanagyo mangihuton au di suadaho madirina di porsan masilang natu ibana di hutom ma au ay nanaing paluahon hosana magaw sa doi alay na aguan hosa alan yaw ido na jupangan ayaha matong gunana di jolma nang liak portibion diomo anggo magodo todina aha matarleho jolma bahin tobus ni todina ay naroma sogot anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rabdohot aka suru-suruan na dungi balosan nama tuganuk hobartu na ni ulana si tutudo nahudokono tuhamu dang na mangai hamatian anggode basyan aka na jongjong dison sojolo di idaro anak ni jolmai di bagasan harajaon na ido sahatna dia muna amanami inanami mga tu si turpuk jamita sadarion dang bui lepas sian ayat sebelumnya di ayat sebelumnya mulo tabereng didok disi pakatidakonion ni si Petrus. Ado di hati dako si Petrus haroa di ayat sebelumnya. Di hati dakon ibana taringot tu isedo Jesusi. Hadirion ni Jesus di hati dakon ibana. Adong de ibana madokomolo di sukun tuho nina. Isedo anak ni jolmai. Nah deba mangalusi si Jeremia, si Elia, doa ka panurang maasing didok songoni. Aledung disukun tu si Petrus isedo Mesiasi. Alus si Petrus dia saplonom didokon Kristus Mesias. Raja na pinarbaga-bagay doho anak ni debata na mangolu.
di hati dakko si Petrus na Jesus do Mesias, dungi di dok Tuhan Yesus ma nama dok ale Simon Petrus di batado nama katai i marhite siakko baru dukani di bay magwar ni bena au pe hudok matuho si Petrus manang lapatan ni Petrus ima batu mamak ido ibana gabe batu mamak ibana ala di hati dakon kemesiasan Yesus alai dung di hati dakon hadirin Yesus marite hite si Petrus ubay nido di awali ma turpuk jamitata sadarion ola ni i madokon ola ni nong di hati dakon si Petrus na Mesias Yesus diajar ko Tuhan Yesus mamuse tu i akasisian nai taringot hadirion na yang sesungguh-sungguhnya karena pemahaman orang-orang ketika itu termaksud para murid Mesias ima si palua yang sudah terbukti. Allah memang ngai berang akasisiani marite si malolong na aka pabayana ni Jesus. Tau do ibana pamalupon, tau do ibana mangaleomangan, tau do ibana laho pataluhon hamatean. Di pahehe do jol masian hamatean. Mereka sudah melihat begitu banyak keajaiban yang Yesus lakukan sehingga mereka baru yakin bahwa Yesus adalah Mesias yang telah diberitakan juru selamat yang diurapi. Jadi di pemahaman di Nasida, Yesus ditarik dari kebutuhannya. Karena ketika itu mereka mengalami penjajahan dari orang-orang Romawi. Jala sian kebutuhan yang halakna terjajah tentu sonang ma di sipanganon, sonang man yan diinganan, sonang man yan Nasida maluasin akapar sahiton. Mereka memahami bahwa Yesus hadir dengan membawa kelepasan akan penderitaan. Yesus tahu bahwa akasisianai mengalami salah pengertian. Ditarik pangatusianna berkesesuaian dengan kebutuhan nasajo. Ditarik kesimpulan tentang kemesiasan Yesus yang dipahobar tu keinginanna. Ipahobar tu lomo ni rohana. Baik tapi sipata songonido amanginang jod do mengambil sebuah keputusan itapahobar tu lomoniro hatta. Jadi ada kaya huja songonon pengalaman bisa dapat dita. Jadi pada tahun di tempat ton maibana tu sada inganan na baru. Jadi di inganan ni adong tantangan na luar biasa na ikon iadopi ibana. Tantangan ni ima gudang akan naposo bulung do aka ama na satu ngama tua ira-ira umur sekitar 40 tahun gudang dihutai oleh namabuk ulon na dia mulu gutur dihutai borgi-borgi nak kana mabuk idoi. Jadi pergumulan ma dipaditai taringot tu pangalahon ni aka ama na dihurie dohot na poso bulung bawa na adong disi. Marningot na sida diajaran ni opunge porus adorang soita balhon. Au pe huing do pelajaran na dilian opunge porus sebelum tabalhon didok songonon. Takup anakna dapok mu iduna ninna. Di dalam pelayanan ada satu sistem di mana kita bisa memperbaiki jemaat dengan menangkap anak-anaknya. Toho dia manginang. Ai songo kamu nama contohna nyon mubere kami aka kantateokan aka ibu ama naposoro peon. Jadi mana kepalakon mulu pina maju kaya nakon na di sekolah minggu pasti rodo bapak na do omak na dangi pasti terlibat. Nah jadi laos ima ilehon ide ujung na padita nakingani gebe adong marohana marhite na niajar kon ne pursi si patu paun na dihuriai. Jadi idaftar riba nama aka gor ni aka duli-duli na disi na permabuk. Hape nyon duli-duli permabuk ko bapak nape permabuk. Jadi oma perjolu pature narohana. Mulu ngadinggan anong anak kaduli-dulion bapak nape tong anong ngadinggan inarohana. Jadi papu madung didaftar dibahen makebaktian khusus na posoon. Lah si bahen masong pertanyaan di aka nama bukon. Ujungna barade mahalakiro aka pemuda-pemuda nai las do ma disi di pertanyaan ni naposo bulung.
Baru di nomor jamita paditai di bahan nama pertunjukan asaboi mengalami hamu bau sendiri aka pemuda na permabuki. Roma ibana di bahan nama eksperimen. Ibu ibana matuak sagalas. Ibuan ijolo ni akan apa sobulungi termaksud aka permabuki. Jala di tapak-tapak nageleng ngarong cacing margelohan. Nangi baru Roma ibana jamita homa dang denggan. Ay denggan do manginum anggur nina di bibel teh manginum tuak. Ada dengan sisa bertua amang nina. Jadi songon apa sobulung kita harus mengalami pertobatan. Pokoknya keren ma padita marjamita ima. Dang bui di tiruon. Pokoknya jago ma ibana marjamita hon los di eksperimentum ma marhite tuak dohot cacing namar gelok-gelok. Irong ibana ma bere kamu nama. Om majiani tua kon nina. Bere kamu nina. Ipa masuk ma cacingon hubagasan tua nai. Ipa masuk ma. Bereng ma songo dia ma cacingon di bagas tua kon nina ma. Jadi bere kalaki ma apalagi aka pemuda bayiru teh songo dia teh marlangi do manang baro. Enaro ana kai. Alirang sa dileleng marmate anak kacacingi. Mate ma aka cacingi. Beh, gawak do HP tua kon HP nina deba ma. Bagawak do HP. Baru Roma peditai hidok mak. Ngai boto hamu kesimpulan nakan. Nina madokon. Nungamang nina laki mak madokon sarentak. Baru Roma peditaun itarik masalah satu. Pemuda na permabuk na paling jingar di antara kedongan na muludung mabuk. Itarik ma ibana kan. Asa berkesaksian majo ibana. Ahado na gebe kesimpulan ibana. Sian cacing na masuk tu bagasan tua nakingani. Dungi tarik Roma, bae maju amang kesimpulanmu nina ile mami katong. Ido iba nama. Bah, sian eksperimen ni pedita na hubereng sadarion. Merjaji mau. Nina iba na. Merjaji mau mulai sadarion lemringgas manginum tuak nina. Suri merokon bahasa na baru bayon. Nama dotong nina makan. Baru Roma, ternyata tuak obat ni cacing do HP. Mati do cacing molo ninum tuak dengged do HP. Ujungna bagai berudu mah HP naking adong na sadar bang winum petuaki gebe bayiru teh tutu ni narwana. Gebe sudah mah bertobat. Itarik ibana sebuah kesimpulan berkesesuaian dengan keinginannya. Kita juga dalam kehidupan ini sering begitu. Menarik kesimpulan yang kita lihat berkesesuaian hanya dengan kepada keinginan kita. Maradopun anak kota, maradopun dongan colma, maradopun keluarga, maradopun suami, maradopun istri, maradopun manangisi na di umal yang tak tarik sebuah kesimpulan yang berdasarkan kesukaan kita. Lalu sidora pindah tuduhon si Petrus dalam turpukon. Itarik ibana kesimpulan na taring otu Mesias. Hobar tulo meni rohana na pasti do anok kami diperjuangkan Yesus oma maralon ala Romawi. Merdeka nama kami dang male-malean alang ngabui iba nama baik kami mangan nata pedang kerja kami. Betong donongan nata pe bolos buah pe persaiton hamate apa nga di patalu ibana. Bui do ibana paheyon akan mate. Dia menarik kesimpulan bahwa mengikut Yesus hanya akan ada kesukaan secara perdagingan. Upenido di pature Yesus pangatusyoni di uduti ma marite jamita sadarion di paingok ma dung di doko si Petrus di dokon ibana ma hadirion na ima na ikomate do ibana jala ikon lao do ibana madapoton tu Jerusalem jala-jala on nama akan na porsuk marhide sian akasi tua ni natorop sian si tua ni malim nang sian akasi boto surat dihamuna kamanami na tolu horongon adalah tolu kasta ning majo golongan orang-orang yang tertinggi yang gak boleh digurtik rohana. Tapi Yesus langsung madokon hatana, dia jelas-jelas menyampaikan siapa yang akan menyampaikan penderitaan itu kepada dia. Apa nama nangihot Yesus hati ay dangol na kasisian na
do aka natoropi. Dia menyatakan siapa saja yang akan pada akhirnya menghantarkan dia sampai ke salib. Melihat itu Petrus merasa tidak enak. Upaya ini mau di bahasa Indonesia ini dokon. Lalu dia menarik Yesus dan mengajaknya berbicara berdua. Saya rasa ngono, unang dokon songoni Yesus, anu dibigalakan. Saya mangusip posongoni mak. Asa disudati Yesus atanai. Alai Roma Yesus madokon. Baik kamu naking ngai dokon batu ibana mabatu mamaki. Ala dum di hati dakon ibana kemesiasan ni Yesus. Alai duki di dokon ibana hungusor ma ibana maradopun akasisiana di dokma. Tu si Petrus lau maneho bulis gasip doho diau. Yang tadinya batu penjuru, batu mamak, batu yang kuat, sekarang dia menjadi gasip, batu sandungan dalam bahasa Indonesia. Toho, terkadang orang yang terdekat kita, tadinya dia bisa menjadi pendukung kita, besok bisa menjadi orang yang menginjak kita. Orang yang tadinya bisa kita percaya, hari ini kemungkinan dia akan bisa menjadi orang yang harus kita hindari. Karena yang di dunia ini, yang tadinya seperti seorang yang mendukung kita, boido dipuditan nongan pahata-hata hota. Jala pauruhon sangapta dia kadongan. Demikian juga Petrus yang tadi adalah batu mamak digoparkon ibana, alai dung di alo ibana hamesiason ni Yesus. Ketika dia tidak bersetujuan dengan apa tujuan dari kemesiasan Yesus, yaitu mengalami kematian, mengalami hapor suhon, itu ditarik ibana ma muba madirina naking nama kaporse ya Yesus anak ni debata. Kalau dia ingat bahwa Yesus adalah anak Allah naung di hati dakon ibana, totu molutung pemate Yesus ikon boton nado dang telu ibana Allah ni hamatiani. Tetapi yang tadinya dia yakin ujungna di padudon ibana ma hagaleon ni haporsionna. Nak kita be boido taputi hisiani amanginang. Boleh aja orang sangat teguh berdoa, macai malo martangiang, alai gale haporsionna. Manangnya kedongan na asa malum. Misalnya sian pungon kantate manokan, lau ma pungon kantate madaputon dongan na rumah sakit. Ape dang bui sude dangi ujung na utusan mak akai se mak betoy mak penggurusi mak ai biasa na kan mau dia kepunguan penggurusi doa ha sakalan biasa di. Jadi penggurusi malau dong lama penggurusi di suku mak isura king martangyang bahu tangya ko kami resi bah baru semua dia do kondisi ni kedetai nina kan imadah inamai nina satu kinai namai nina Roma apa dongan na sama dongan na mandokon yalah ho manaking martangyang naik kumalumi hape ho sadiri do mandokon inamai mati namai. Kita juga begitu, kadang-kadang sering sekali kita nggak yakin dengan apa yang kita percaya. Tersandung kita oleh apa yang kita percaya tadinya, ujungna ala ni aka adong habubaon di pardalanan haporsyotei gabitading ma. Ido dipaingot turpukon nang dihitape amanginang. Naing maha porsyaon selaras berjalan di dalam imannya. Dan untuk bisa selaras diajar khot Yesus mamuse dalanna ima namulesian ayat 24 1 ayat 20 walu nama dokon dungi di dok Yesus matu akasisiana nasa nagio mangihutonau di suadakon madirina di porsan masilang natu ibana di ihuton maau. Ada 3 langkah kunci yang harus kita hidupi di bagasan haporsyota amanginang asa makorkon haporsyota itu hita. Nah parjolo sanggup untuk mengosongkan diri, menyangkal diri. Menyangkal diri mulu di bagasan bahasa bahasa Yunani na dokon aparneomai. Aparneomai ini marlapatan menolak. Membuang unsur-unsur kehebatan yang membuat kita sombong. Jadi lapatanna dang diandalhon halubionna, dang dipatujolohon kelebihannya daripada kelemahannya. Jadi mengosongkan diri adalah dang panggaron.
Enggak menunjukkan kelebihannya saja kepada orang lain sehingga dia dianggap lebih penting. Tetapi orang yang mengosongkan dirinya meskipun dia yang paling terbaik dari antara orang lain, namun dia melihat itu semua bukan kesombongan. Dia mengosongkan dirinya dari mental yang mengatakan selalu dirinya yang lebih utama. Jadi idi sido amanginang hita ia jari. Bohado mengosongkan diri. Mengosongkan diri ini berarti kita membuang segala hal yang menunjukkan bahwa kita lebih penting dan orang lain tidak begitu penting. Kesombongan. Jadi naking di sekolah minggu pe wajar kami do ala odo tong topik ni jami tadi alak ya adong ilustrasi songonon. Adong ma satu ekor burung elang, karena kita tahu bahwa burung elang ternyata salah satu burung yang paling kuat dan memiliki kemampuan yang berbeda dari burung yang lainnya. Jadi adong ma seekor burung elang jadi burung erangon mangulu mado aka kawanan na disada tobak. Di bagasan ilustrasi i ada seekor burung elang yang merasa tidak ingin disaingi oleh temannya yang lain. Jadi dilihatnya rupanya bukan hanya dia yang memiliki sayap yang lebar, kemampuan terbang yang baik. Dia seakan-akan benci dengan melihat orang-orang yang sama seperti dia. Dia ingin lebih daripada yang lainnya. Upaya ini asa olan ibana do na memiliki kekuatan yang lebih dari yang lainnya. Ibereng ibana matiki na merdelan ibana di pinggir ni tobaki. Ibereng ma adong sahala pemburu. Pemburu dengan anak panahnya. Jadi di ilustrasi bagor nama ilustrasi kan belum di ilustrasi do manangape bu do makatai. Roma burung elang ini irapat ma pemburui di dok masongonon. Unang tebak kau dah di naibana. Neng upatu tuho adong inganan ni aka pidong na asing nain. Naibana songoni. Walau oloh nina. Baru Roma ibana bayro denggan. Ujungna ia rahon ibana ma laut tu kawanan ni aka dongan nain. Na sedang bertengger di sadap bona ni hau nama cetibo. Dukoni Roma pemburui di doma. Ido te atong ima takupi nina. Ima takupi. Nina ibana alai persyaratan na ala audo na paturo dalan unang takupauda nina. Oke lah nina pemburui. Dukoni di bereng ibana ma jarak ni ibana dohot akapidong na bertengger di dahan ni hau nama cebel gai. Dido ibana ma molo odo anak panahku maka aku tidak akan bisa menembak mereka, ini terlalu jauh nih ibana. Aku membutuhkan bulu-bulu untuk supaya bisa menghantarkan anak panahku sampai kepada sasaranku nih ibana ma. Roma burung yang merasa iri, yang ingin lebih sombong, yang nasombong nakingani, na ingin selalu ibana na utibos yan akadongan nai ditawar horma ibuluna. Toema na penting alakan ikut takupomu. Ule ma buat ma sian habokon ni ibana mamadok. Alai ikon tepat sasaran dah ni nama madokon tu pemburui. Tenang mahoy sinna. Ijabu ma. Dung ijabut ipasang ibana ma tu anak pananai. Pas tu memang toho itebak kon ibana ma ikekeribana. Pas tu memang buido sampai tu ujung ni bonani hawi. Cuman kali itu sasarannya tidak tepat. Malah menyampai kepada batang ni hawi do. Gaberisi do patik. Ai dia doho nina pidong raja welima di do ma. Ai dia doho. Ai bahasa dang sahat nina. Sahat do alai na so tepak sasarat do. Alai mulu tebak muse dapat doi nina. Alana tu batang ni hawi do, jadi dang sadar do pe aka pidong na adong disi, na adong ancaman. Roma muse pidong ini tawar homa muse, toy mak buat mamuse ibu lukon. Icabuk mamuse, itebak mamuse. Sampai na habis ibu ni kedanon, dang marna dapat nanggo sekor na di hewan. Ujung na marlariat do aka dongan nai, Roma penembak nai do mak. Sel na yaw pang nanggo sekor pedang arong dapot. Dangarong kubuan mulak nama.
Bukoni ibereng ma pidong na gijang rohanak ni. Ujung na bah dang sia-sia beau. Hona masih buano kumula nina. Neng habang may iba na dangi, neng habang melarikan diri, ngadang boy behabang iba na alang habis may buluna. Ujung na gabelos iba na ma naigati gowar. Dia mo amang inang sian ceritai songono do to ikomberengota. Terkadang kecemburuan mengantarkan atau mengutamakan diri kita itu akan berakibat fatal terhadap diri kita sendiri. Molo yang gerhokamuna artamuna fatal doi tu diri ta sendiri. Contohnya di punguan mak. Aisa dia mainin nahamna panggaru dangi. Apela sarong ma pemungutan. Dungarong ma tekeles. Bape di bek kamu ma sarupa doa kadongan asing. Alai nama orang hokidan. Masa sarupa hoso kami. Ala ni panggaron na oi do teh dang atong ditebay ma ape dung sa ijabu amang ya mang tor langsung merasa may bana mengisal. Jadi sesungguhnya ketika kita meninggikan diri kita, kita sedang menjerumuskan diri kita kepada jurang terdalam dalam kehidupan ini. Jadi ido na pinaingot ni Yesus dinalau mangihut to debata ikon dang boy ibana pati boh dirina ikon songon hata ni si Johannes padidi ido katata yang go aulam toru ala ikon ibana lam tibodo. Biarlah kita semakin direndahkan tetapi Tuhanlah yang diserukan. Song-song ini nang dia kepunganan kor kebetulan ka sadari kan barulah tahun nate tarayahon ulang tahun ni punguan kor kantate 22 tahun. Hendaklah songon sada punguan mari lebih menyuarakan Tuhan di sana daripada menyuarakan punguani. Unang magabi punguani na dipuji-puji halak. Unang ma punguani jago rote kan tetei nga 22 tahun puang sampai sadarion nga sa dinang seragam niya lagi ni namam se. Nga bigay jenis seragam niya lakan. Dangi. Roma punguan na asing. Hidu dia lakan nga berseragam HP kita dang. Bukan. Kalau seperti itu yang naik adalah dirita do. Ale naing do ikut Yesus Tuhan debatado nagabe lam tapatibo yang gohita ikon lam patoruhon dirita. Itulah mengosongkan diri, menyangkal kesukaan kita, menyangkal keinginan kita dan mengutamakan keinginan Tuhan dalam kehidupan ini. Kita harus sanggup menyatakan tidak kepada diri kita, keinginan kita, tetapi mengatakan ya kepada keinginan Tuhan. Madok dang tu diriku ale mangulak maka tahun ya olo tu debata. Itulah tanda-tanda orang yang mampu menyangkal dirinya. Barna mangihu diamu akama nami nanami didokon memikul salib. Di porsan ma silang natu ibana. Memikul tidak pernah di bahu dan tidak pernah ditenteng di tangan. Kalau disebut memikul pasti di pundaknya. Pasti di pundak. Jala molona dipikul dan mungkin nasa tonga kilo. Manang nasa kilo. Jaladang mungkin yang di pundak yang dipikul itu kecil bendanya. Tentu itu berat, besar dan membutuhkan tenaga yang ekstra untuk memikul sesuatu. Upani sian pangatusyoni memikul salib iporsan silang natu ibana lapatanna bahwa ternyata mengikut Yesus bukan mencari apa yang menguntungkan saya. Itu napo sebelum pejojo daudokon molo tuhuria nang pe gereja KBP Sutoyo namu amangi nang dikenal songon gereja jodoh. Gereja jodoh songon etong. Enggak pigali awinang lau tu gereja munai. Pasti kina tukar mimbar mateon. Pasti ki tukar mimbar hami arong mana po bulung Roma dapat tona udah bah. Iro mak inangkan tadi dari KBP Sutoyo kayaknya enggak mampan lagi gereja KBP Sutoyo tempat mencari jodoh nina. Bahasa, enggak pigali mar minggu sitong dang marna baju pangau do jodohku nina. Baru itu anon nerahku madeba. Rokon songo dia maho pasti kipar rom tu KBP Sutoyo. Bemar minggu songo dia. Songo do di beko
roho tu gereja, lau maho tu parkiran, dung saya tu parkiran roho ma tu bagasan gereja, hudul maho dukon nu hudul hoi begi ho majamita, dungi lau maho, bagido, basongona kanasing maninang na. Balas buah apa manang saya 10 hari, manang 20 hari peo sadari masuk tu gereja ka bebes toyo, las buah apa dang dapat rokap pokedan, mula na hom doi siho dokon. Jadi ina rohaku bertemu dengan Allah, datang kepada Tuhan bukan untuk menawarkan doa kita dan doa kita harus dijawab. Jadi kita mencari kesukaan kita untuk Tuhan harus jawab. Dangi namar huria, dangi namar Tuhan. Dang nalaho pasonang-sonak korohat tahita namar Tuhan ini. Tetapi dikatakan memikul salib porsan masilang na diho. Memikul salib berarti harus ada peranan kita di dalam gereja. Ikon adongdo bagiata di pakobasyota di tonga-tonga ni huria. Pabainata di tonga-tonga ni huria. Ita bereng adong nahurang tapature. Malangnya di zaman kita ini begitu melihat yang kurang, nah di pahata-hata justru aka parlado. Baru ke parladon dangi bereng. Baru parladon dangi bege mixeri sega-sega bola ni dotong hata. Mamereng nahurang gabe bereng madalan nalau makatai dongan. Sesungguhnya tidak. Orang yang memikul salib dia mengerti bahwa memikul salib adalah mengangkat sesuatu yang bisa dia lakukan dan menyelesaikannya sebagai seorang yang telah mengikut Kristus. Dia mampu memfokuskan dirinya untuk melakukan sesuatu di tonga-tonga ni huria, di humali yang di keluarga manangi dia pe hita maringanan. Ubani amang saluh do hita mamorsan aka silang tabe. Mungkin berbeda di antara kita, tetapi semua itu adalah yang harus dipikul. Berat bagi saya belum tentu berat bagi amang, berat bagi hamuna dan belum tentu berat dia alai di hita masing-masing. Seberat apapun itu Tuhan tidak pernah mamorsaton namaol dia kajol mana porsiai lobisian kemampuannya memikul. Itu kita harus garis bawahi. Nah mengikut di dong use ihut ton maau harus mengikut Yesus. Kalau mengikut dalam bahasa Yunaninya okultos. Okultos lapatanna mengikut seseorang dan berdiam di sisinya. Terus menerus. Dang hola satokin. Dang hola pasti kiadong na maol di bagasa rohaku bahu dono kima Tuhani martangi yang mau marsitutu. Ale molo dang adong molo na biasa-biasa bawa langsung onima hola tang yang mangan, tang yang modom. Hola ni tang yang tak. Sesungguhnya orang yang mengikut Yesus, dia meletakkan Yesus itu di sisinya terus menerus dan berkelanjutan, tak berhenti hanya sampai di sana. Ubah ini posisi homa Kristusi yang bisa kita ikutin terus menerus. Ubah ini ahadona boy di dia do hapehan nasa boy terus iban rap dot kita papea mai di bagasan rohata. Letakkan Kristus di dalam hati kita yang terdalam dan percayalah dengan demikian kita akan bisa menyingkirkan ego kita dan lebih mengutamakan keinginan Allah. Adong egosentris, adong teosentris. Egosentris lapatanna patujolohon kehendakna, teosentris patujolohon keinginan Allah. Jadi orang-orang yang telah meletakkan Kristus dalam kehidupannya, dia akan jauh dari ego, dari perbuatannya yang terlihat Tuhan bukan dirinya. Yang terlihat Tuhan bukan dirinya. Orang yang egois itu mirip sera kopi do amang inang. Jadi mau mape kopi hita kan, ikon adong do air panas dangi, baru mau akan nalomor rohana manginum kopi na manis, ipa masuk susu, ipa gula, las nang gabe botar pe berengon kopi i. Betong do idok kopi dangi, kopi susu, dangi kopi tetap. Nang penga masuk gula, air panas, masuk kopi, dak ya didokoni air kopi panas, dak karongi. Tetap do, manginum ahao, manginum kopi, itu kan? Tetap kopinya yang di depan. Itu seakan-akan menggambarkan keegoan orang. Udah banyak tindak lanjut dan tindak
campur tangan orang lain, tetapi naing do ikon ibana do natarida. Aka dipunguan pe jojo do songoni. Ala memang ubeda ibana siya nakadongan na, naing do ikon ibana na terida. Markur pe songoni do. Adong do pasti di kuliah wamang, adong do mata kuliah nami sada SKS kur. Sada SKS don, ale dosen nami na jingaran. Jadi memang dung na mardala na gawe marguria. Jadi molo hubereng guru kor jingar wajar doi. Ngawatu si. Di pasti di kampus nami na jingaran guru kor nami. Amat tong sali tantang matongan guru kor nami deba. Alai paksa au iko marsopran ape siem pertubuh nga alto orangi ipaksa ima. Jadi walo dosen namion GBD mau. Au masa sadasa iko mengulang mata kuliah kor na holan sada SKS. Jadi adong ma diajaron di bana na huingot macai huingot. Molo salah dongan musalam di nina. Unang titor langsung bolangi ho, unang titor itu bisoko. Molo salah dongan markur. Upaya ini markuri adalah keharmonian bergabungnya suara yang berbeda. Jadi iko boy do iba manangyo dongan HP. Jale ko boy do iba na manangyo iba. Dang boy ikon holan iba na ditangihon. Jadi itu menyingkirkan ego kita dan mengutamakan kebersamaannya di sana. Langsung ini mana marhuri ya pe. Kita itu harus bisa seperti kolak. Kolaki kan adong gadong di si, adong di si pisang, adong santan. Alirang didokon pisang na di santan, manang garong na santan, ale doko gorna kolak. Kolak nina. Dan adong na menonjolkan diri, enggak pisangnya, enggak juga gadongnya, enggak juga santannya, tetapi semuanya dilihat kolak, disimpulkan. Lapatan na songono. Orang yang mengutamakan dirinya egosentris, dia akan selalu menonjolkan dirinya dan menyingkirkan kebersamaan dan kepentingan bersama. Tetapi orang yang mengutamakan Allah, yang teosentris, dia justru akan memendam keinginannya dan mencari apa keinginan Allah. Ido na naing pinang ido ni turpuk jami taon nang dihitape. Naing mahita mangalului aha dolo menirohani debata di parngulwata. Naing do akapungan kor laho manuaraho suara ni Tuhan dang suarata songon punguan. Tapi biarlah dari nyanyian pujian kita itu menjadi khotbah yang baik. Jalan marsada ni roha tanpa menyikut satu yang dengan yang lain. Nang soang-songon ni akan ruas ni huria pe. Di pangido kita bohama hita asa boy mangihuto Kristus, maka singkirkan egomu, singkirkan keinginan pribadi, alai patujolohon ma songod dia patupahon hasadaon. Di sido amang inang nasiut Kristus hitaon. Ketika damai Kristus Allah lah yang lebih kita utamakan. Aka dame nasihat debata nata patujolohon. Jadi salnai atau kami matuhamuna ihuto maka Kristus marhite tapaswada homa na diririta mengosongkan diri kita mengutamakan Allah, lalu kemudian ta ihuto ma ibana kosongkan diri porsan masilang na diho na dihitabe jala ihuto ma ibana pos marohata songo na dihataon na parbudi di ayat 27 saat 20 lalui di dokma hamu au hita saluna gabe si inganan hasonangan dang be mengelujungi pernguluan dari portibiok kita gabe bolong. Tetapi justru karena ketika kita memberi hidup kita untuk dia, kita semakin memperoleh kehidupan. Ingatlah, bagi orang yang semakin mencintai kehidupannya, dia akan kehilangan kehidupannya. Sama seperti orang yang menggenggam pasir dengan sekuat tenaganya, pasiri lem keluar do siat tangan naik. Tapi jika orang yang menampung pasir itu dengan tangannya yang terbuka, hok do disi pasiri. Demikian juga orang-orang yang mempertahankan kehidupannya di dalam kerelaannya melakukan kehendak Tuhan di ibana ma hangguluan. Jala songona dia tahu dia 20 lalui gabe doho mahita marnida. Marnida hajong-jongan ni harajon ni debata di tonga-tonga ni pernguluan sogut haduan molo manaha kita di nalaho mengyuton ibana mamorsan silang nang adong di hitabe jala setia untuk mengutamakan keinginan Tuhan. Teosentris, mengutamakan kehendak Allah dalam hidup ini.
Imahatan itu hadihita di hamu aka manami do inanami sai margogo mahita mangulau salut nai. Amin martangnya kita. Maulia tema ali Tuhan debata para siro hadihatam nabadia nang hutang yok kami tutudo ali Tuhan. Sei kokodo hupa jolo kami di ngulu namion. Ikokodo hupa tarido kami di ganup aka pangalahon nang pabayanan nami. Ikokodo na toktong huwa porsiya kami. Dang hola pikiran nami hupa ngasaw kami. Dang lomoni rohan nami na hupa tujolo kami. Ale naing manian hupa tujolo kami ma lomoni roham di ngulu namion. Ubani saya lopok kemahatam na badiyay di bagasan rohan nami ganup bersada-sada. Asa makorkon yali Tuhan di pangalaho pabayanan nami dang di parnguluan nami yon. Jalmar parbuwe mai di ganup aka pabayanan nami. Songsoni nang ali Tuhan di apala sadarion upasatami madiri nami. Tarlumobi aka ruas di huriamon. Molotung mace godang aka na maola wadupi kami di ngulu nami. Ho mahu pangasaw kami Tuhan. Jala ho mana paluaw kami sesalu naing. Tak mahami aka ruas di huriam. Nang song ini aka ruas di huriam na tongon di bagasan parsahiton. Leon haipason di nasida. Leon hagogoon. Asa boy muserap do tami di aka ari na mangihut. Marsaur lau mamuji pasangapon guar munabadia. Pargogoy manang huriam ali Tuhan. Di aka program-program nang hubigi hami. Nanang si ulaw noton di tonga-tonga ni huriam. Ho madebatan nami na patujulohon akalaka nami dinalau patupahon salut nai. Asa denggan unay mardalan di bagasan asi do tolong ni rohan ni debata. Asa saluta mi akaruas ni huriam. Dokot lau patupahon. Manupahi akan na denggan na boy si bayanon nami diganup aka pakubasyon di tonga-tonga ni huria. Songsoni nang ali Tuhan di aka padita nang aka parlado ni huriam. Gomo sami mangidoho tuho ali Tuhan rap kami pauduk ko si majujung nami. Rap kami mangalopi tangan nami Tuhan leon hasa daw ni roha. Lehor roha na marsitutu lau mako basiho. Asa hupa daw kami roha diri nami Tuhan. Aleho mana hupa tujulok kami diganup aka pakubasyon nami. Asa denggan ture mardalan salut na lete bata di bagasan lomo ni roha ni Tuhan. Songsoni nang ali Tuhan debata nami dia kadungan nami hon. Akana marulan tahun kelahiran hok ripe nang terlumobi maali Tuhan di punguan kor paduan suara kantate marlasin rohan na sidale Tuhan nunga di pajong joko 22 tahun parsauran ni nasida dipakeho ali Tuhan nasida makobasi di tonga-tonga ni huriam maberitahon hata na uli marite aka edde puji-pujian. Naing masaluh na yali Tuhan lau patibohon Kristus Yesus na naing siya tidak konon nami marhite pakubasyon nami i. Unang diri nami, unang roha ni pungan nami. Ale Kristus mana naing hupatuduho kami marhite ganup akka pakubasyon nami. Tarumobi mali Tuhan punguan kantanteon. Ho mana mamasu-masu akka pengurus do nang akka anggota peserta sa luhut na. Pasu-pasu aka nani ula nasida. Pasu-pasu aka nabinahin ni nasida itonga-tonga ni huria. Gabi hasangapon may diguarmu na badiyay. Jalam tabaw mo maaka na denggan tujulonon. Tupunganon ali Tuhan. Asalam ringgas nasida patupahon na denggan. Ditonga-tonga ni huriami. Songsongoni na kami salut na pele de bata. Pasu-pasu parnguluan nami. Pasu-pasu aka nani ula ni tangan ng pikiran nami pe ali Tuhan. Asa gabi parhiten nami madjalo aka pasu-pasumi. Asa adong si bayanon nami ale de bata manupahi akan narikot di tonga-tonga ni ngulu nami nang di tonga-tonga ni bagas corom. Leo roha na madok mo lihate. Leo roha pikiran na buhay marnida aka dinggan ni basam di ngulu nami yon. Asa lamar situtu kami ale Tuhan mamuji ho pasangapon guar munabadia. Jala daw masya kami ale Tuhan pangalahon ni dosa. Asa gabi perjabar kami di hanguluan na sora suda. Oliate mau pasatami tuho di bagasan ko warni Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Mari dema musehita huhutma tapapungu peleatan na parjolo ima pelian tu pembangunan jalan na mangihut
peleata lau manupahi aka ulaon di pusatnya HKBP se-Indonesia. Mari demaita. Jesus manjau, Jesus
jong maita saluna. Tapasada marohata, tatangnya koma peliata martangyang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroni salu silehon-lehon na dengan doho nasa ulibasa na moliutus. Upasatami masya na lehon mitu hami pilan na mituho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramote aso parasya kami pelenon. Pati bulhon harajang mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami maritehite toddim. Asalamuta da hami godang ni silen-len mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya sauk malomoni roham di banua tongosongo na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasat dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar homa damena tutodi munabe. Amin. Dihamuna akama nami ina nami na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kami saluhut na makubasi di tonga-tonga ni huriata. Sian parhalado nang punguan ni kantate. Masahato Tuhan na selamat hari Minggu. Saya diramoti di lehot debata mahai paso di hita do sihol ni rohata. Lau manangihon hata ni debata tu aka ari na mangihut. Tuhan ma na mangramoti.
Horas.